Ginny! Oppi! Ginny cofio eto sied mapna, oedd ar bwrdd gegin. No, si mi angen o! Wel, oes o'r iawn dos i'n ola, fe fi'n cychwyn am O oto na. na, goes si mi angen o! Mae gen i surprise i ti. Surprise? So dwytha ges i surprise gyda ti, ond i stiff am wsos. Taw a dy bwydro, ti di cael gweld. Ar wyneb y ddiar di hwn, Ginny. O, be ti'n feddwl, dio? Y loeren liwio newydd. Yr argafawr i lle ti fel den ni'n mynd yn y ffocus, Ginny bach i'r lleiad. O, y loeren liwio newydd. Y local sadaf. Mae o'n gwybod pob peth am bob man lleol. Yr argal ellwn ni'n dall hwn, siwr iawn. Yli! Dwi di cael llad fy mol ar y tŷ pob tro da ni'n dod dro. Wastad yma i pan ni'n mynd ar goll. Wel, o hyn allan, mi geith hwn ddeitha ni lle i fynd. Byddai'n deitha chdi a hwn lle fynd yn mynd. O, taw ar dy bwyta, ti'n ni gael gweld. Ti'n ni'n allgol lle ni? O, wedi cael bod ma'n anodd a hynny. A mae o'n Gymraeg just y peth i ni. Pwysa fa ta'n ni gael mynd, neu mi fydd y syl drosodd. Croeso i'r loeren liwio leol. Os ydych chi am y gwasanaeth yma drwy lais dynes, pwyswch y botwm gwyrdd. Os dymunwch y gwasanaeth yma drwy lais dyn, pwyswch y botwm coch. O, dygwyn i fan! O, pa ein gawn ni sal? Wa dyn, siwr iawn. O, pam dyn? O'r argafawr os di'r ddynes, wbeth tebyg i chdi, mi eithaf ni ar goll mynd i adi. A mae dyn yn gwybod lle mi'n mynd, eich i di drystio dyn. O, mae hynny'n sexy. O'r argach di a fynodd o'n bwysa'r botwm yn i gael mynd. Ewan a Rhys Meiriad sy'n yma, ha ha! Nodwch berdych ar fyned iddo, sgwelwch yma. Myned! Pa iaith mae hwn yn siarad i ni bach? Os eisiau ti siarad yna fo, sy'n ti fannu fo? Be mi'n dweud? O, mae o'n dweud wedi ni newid i dafodiaeth o. Ei da, beth yw'r dewis? Hwntw ta gog. O gog ynde, haws da rwy'n local ni. O, dim bach. Yw. Croeso, mae gen fi syniad o le i mynd â chdi. Ar gofawr no we, tri a eto. Bangor. A we, ei. O, pas. Beth yw'r dewis arall i ni? O, Gynarfon. Ei da, sad naf yn acen cofi, o bwysa fa'n i gael mynd. Ymlaen chdi, boi. Gen ti ddwy filltir arall cyn troi, so ty laen, troi lawr, e. Rafa o'n, boi bach. Ti eisiau troi ar next day, e. Pan ti'n cyrraedd y junction nesa, wedi ti'n stopio'n stond, edrych gwmpas o chydig, lot o crashes digwydd fama ddiweddar. O, tydi o'n dad o'n i ddech ar yng nghola ni sal. Yn y gylchfa nesaf, Cymra y tri llanfa. Ei do? O, dwi'n i'm. Yn y gylchfa nesaf, Cymra y tri llanfa. Dim callach, tri o eto. Yn y gylchfa nesaf, Cymra y tri llanfa. Yn y roundabout nesaf, Cymra y third exit. O, so di dweud yn iawn lle cyntaf. Mate, mae yna lori fawr o dy flaen di. Gen ti chance i oddi weddi fama. Goddi wedda! Goddi wedda! Goddi wedda! Arglwydd fawr, overtake rwan neu fama fyddwn ni tan dy syl. Yr argafawr ti'n nid a dwi'n mynd licio agwedd hwn. Fod ffocws bach sgyn na i ddim jumpa jet. Troi lawr rwan, ni gael gyrraedd cyn i pob man gau. Rhybydd, dafad, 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 dafad, Dafad! Eee! Liti si do.